2009-да Қазақстанға кеткен мен. Өзімнің Өзбекстанымды сағындым. Өзбекстанды қатты жанымдай жақсы көремін. Өзімнің елім жақсы екен, сонымен қайтып келдім. Мойнақ зор. Бұл өмірімде бұндай болады деп ойламаған емедім мен. Мынандай мен айттым, түс көріп қалдым ба, бұл қалай болып кеткен, мынандай рас па екен, ай түсім бе екен деп қалдым мен. Ойда жоқта болған жақта еш уақытта көрмедім мынандай заман болады деп мен. Еле бұтанан береттер гүлленетін шығар деп ойлаймын мен. Қыздарымды алып келіп осы жерге тұрмысқа шықса, әйтеуір бақытты өмір кешеді деп ойлаймын. Сенімен бақытты болуына. Осындай көркейіп атқан жер бұданан бетер көркейіп жақсы болуына тілектеспін. Соның үшін қайтып келдім мен еліме.